I'm off my car Siamo vivi Siamo Siamo Vivi Andiamo Velli veloci Che pericolosa la F1 Che mega rompita è a gradini Quella gradini è leggermente strana Rispetto a quella ondulata Ok Attiviamo il turbo Non c'è turbo Il ritmo c'è Il ritmo c'è Un po' strano ma c'è Il suino Meraviglioso Andiamo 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 Che ce l'abbiamo fatta Il check sta qui Perfetto Direi che la partenza è buona Rispetto a quella di ieri Che siamo rimasti trollati due volte Saliamo saliamo Allora qua Possiamo respawnare Però ormai non faccio in tempo infatti Allora Ticone Adesso la rimedio una Ticone Non vi preoccupate Andiamo andiamo Belli veloci Belli rapidi C'era una carcassa di un laser Comunque siamo in terza posizione Scusami Bob Jack Anzi no scusa perché Ieri mi hai trollato 300.000 volte Era Bob Jack Credo di sì Ok Ticone Ticone Tu stai fantastica Ticone Ok Mamma mia Brava Ticone Bisogna fare i complimenti A queste macchine Vero? Così almeno ci portano fortuna Allora Il primero dei primeri È Foggetti Regà 6 checkpoint su 28 Andiamo andiamo Foggetti vuole fare il giro Regà Ah Motocicletta Cos'è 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 Quella nuova regà Rischiamo Anche se No Oggi niente glide Regà Ok No solo perché C'ho paura di fare il glide Con la moto nuova regà Allora andiamo Tanto si va veloce lo stesso Mamma mia che paura Allora andiamo Forza un mini glide Dobbiamo fare attenzione A queste Ticone Ok ok Dai che siamo vivi Guardate che velocità regà Mamma mia Ole ole Siamo vivi Siamo vivi Allora Foggetti sempre davanti a noi 3 secondi di distacco Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Oh regà Mamma mia Stavo quasi per saltare il check Allora qualcuno mi ha scritto un messaggio Vediamo un po' Bella monkey Bella cataldo mods Andiamo andiamo Quanto è bello questo maggiorino Regà Meraviglioso Stupendo Ok Dobbiamo fare attenzione però eh Ok È la prima volta che portiamo il maggiorino Nella mega ram Noo È cascato È cascato Foggetti Stavo dicendo Nella mega rampita A quadratini Regà Mi sa di sì Comunque Foggetti ce l'ha fatta Regà Che peccato Che peccato No non ce l'ha fatta Grazie Grazie GTA Abbiamo di nuovo la nostra primera State tranquilli Ok Facciamo attenzione Eh Ok Mamma mia Stavo Quasi Per morire Per colpa Di qualche suino Ma chi era? Non lo so Non lo so Non lo so Non lo so Una carcassa rossa Allora Sal flash No Non credo Non credo Non lo so Non ho idea Allora Respona Forse facciamo il tempo No Che peccato Freeclawler per noi Oh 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 Andiamo Belli veloci Allora Il freeclawler È bello ammortizzato Quindi è leggermente Pericoloso Per favore Laser Ok Allora Vediamo come va Questo laser Sei ciao Rega Questo freeclawler Ok Sembrerebbe buono Eh Sì No Sì Sì Mamma mia Rega Mamma mia Mamma mia Non dico niente Io non dico assolutamente niente Wow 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 Saliamo su Olle rega Se responiamo adesso Ce la facciamo No Ho sbagliato i tempi di nuovo Non ce voglio credere Ok Ok Dai che siamo belli primeri Allora Di 10 È leggermente trollosa C'abbiamo un busman A 13 secondi Di stacco Rega Stacco dietro Praticamente Ok Carino il maggiorino Di Franklin Con la libera così No No Gabriel Sì Vabbè Un'altra cosa Rega Allora Non solo me stavo a trollare Gabriele In più è arrivato un laser No La nostra primera Rega La nostra primera Busman È difficile Con la di 10 Vediamo un po' Se si trolla Ok Noi cerchiamo Di stare belli Concentrati Buono Che c'è un maggiorino Qua Dai che è fatta Ticon Sei Ticon Di 10 Sì Ci siamo Ci siamo Allora Non era difficile Quella di 10 Però Busman Ce l'ha fatta Quindi Dobbiamo fare Un bel recupero Sariamo Dove sta Busman Ok Ok Sta scendendo adesso Dalla mica rampa No Non ho visto Il veicolo Rega Oh Roccat Doltik Bella Bella Questa ruota Rega Pavolosa Ci spariamo pure Una bella miniatura Che dite Gabriella Guardalo Michael Oh mio dio Via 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 Turbo No Forse Forse Rega No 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 Rega Non devo fare Questi errori Avevo pure Fatto il freno Non Ero indeciso Non dico niente Mannaggia le indecisioni Eh No Rega Che disgrazia Attiviamo il turbo Giù Rega Che ci conviene Che tanto Fino a qua È facile La parte finale Un po' Sbagliato pure Ad attivare Il turbo Rega Ok Vedete che succede Di nuovo No Via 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 Veloce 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 Non fa niente Solamente un errore Vediamo un po' Sempre 11 secondi Rega Non lo so Però si può recuperare Qualcosina Credo proprio di sì Vediamo se si aggiornano 44 secondi Rega Ci è costato Vramente tanto Quell'errore Un 30 secondi Dipende dal veicolo Che c'è dopo Oh Stavo quasi Prendendo un roguetto Volto in calvolo Rega Allora Busman Non l'ho visto Deveste Come sarà la deveste Rega Non lo so Non lo so Allora Facciamo attenzione A questi laser Ok Ok Busman Sta lì Ok Metà mega rampa Rega Forse è cascato Una volta Perché era deveste La deveste È terribile Rega Veramente terribile Madre mia Se è difficile Questa macchina È cascato di nuovo Busman No Non credo Dai dai Veloce Deveste Come possiamo fare Forse ce l'ha fatta Buon ritmo Eh però qua Ci abbiamo Questo Di 10 Zitti Zitti Che recupero Allucinante Ci siamo Ci siamo Eh però Busman Ce l'ha fatta Sì sì Ce l'ha fatta Rega No Sui Che è successo Non lo so Allora 24 secondi Da Busman Ok Ok Ci va bene Rega Abbiamo recuperato Quelcosina Vediamo Un po' No Non vedo Busman Che sta scendendo Non lo vedo Forse sta a metà Mica rampa Sapete Eccolo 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 Ho visto Sì sì Metà mica rampa Adesso c'è la club La club è complicata Andiamo Andiamo Belli veloci Belli rapidi Che ha scaduto Busman No Senti No Sai che ce l'ha fatta Rega No è quello È Busman Sì È lui È lui È lui È una club Rega Via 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 Forse ha beccato il traffico No Sì Busman Busman Salto tutti Busman Ti devi spostare Busman Mamma mia Siamo vivi Con che stile Mio Dio Ce voglio Crede Rega Allucinante Allucinante Andiamo Andiamo C'è il traguardo Giù Rega Eh Sarà una bella sfida No No sui Non mi fai esplode Madre mia Madre mia Che gara Che stiamo facendo Rega Allucinante Stupenda Allora Sta qua dietro Busman Chi vincerà Non lo so Non lo so Sono un po' ansioso Ok Prendiamo questo Certo Non facciamo Caddy Perché Il caddy Rega Mi lo devi spiegare No ragazzi Adesso C'è una trulla Busman Cortesemente Non mi fai gestacci Non è il momento Non è il momento No Lo sa il flash Per favore Proteggimi No Già partiamo male Blocchiamo questo caddy Ok No No Si No Busman Eh Sal flash Mi devi protegge Non così No Rega Non lo so Non lo so È difficile Ah C'è pure Arlind Ah sui Oggi non trolli Oggi punti alla primera Però Sui No Cominciate No Rega Prima Rega Ok Prevedo che sarà impossibile Sapete Veramente impossibile Perché ha messo il caddy Come un ultimo veicolo Sal flash Al bravo Sui No no Non mi servono Spintarelle Sui Aspetta Da qui in poi Lasciamo in pace Lasciamo in pace A fare No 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 Ok aspettate Ok Ci fermiamo qua Sal flash Andiamo giù piano piano Ok Sta arrivando un caddy Zitti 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 Ci siamo Se non mi fanno cascare qua Ci siamo Rega Olle Olle Primera Primera Comunque sia Se vi è piaciuta La mica rampa del suino Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Postate su tutti i canali Che trovate in descrizione E noi ci invecchiamo Al prossimo Mettiamo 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 Mettiamo